Ashe oleng kaji Julius Olekuyioni aagira aitoomon terishata naloito atum enkiroroto kiti naa ore endukuya naa enkiteng naa aisidai enkiteng ore enkiteng naa endaa naa emasai nagol oleng nikimitu tenkata ebatisho ekejo bibilia tembuku ooltung'anak orkashe nchere ore imali naa emparnat nikimitu tenkata ebatisho. Neitoki aimaki Matayo le orkereri le tomon obo ajo nchere nchoo iyiook emukate ang e anaake. Ore emukate ang e anaake isho Irmaasai enkiteng, nishori Iljaluo osinkirri, nishori ake Irbaluyia orkikua, nishori iltung'anak le Mombasa inoshi wuejitin neeji beach. Naa kayieu naomon Irmaasai amu itapong'oitie iyiook iloreren tenkata naado. Eetuoki apa nejokini iyiook meekure eeta enenya nkishu, eetuoki nejokini iyiook meekure eyieuni kuna kishu kumok. Neeku ore te conference naa iyiook esukenyi. Ore te conference naa iyie ake eyiatari ajo iyatata nkishu kumok nemeeta faida. Kumbe olosek apa ilo oing'oruni pee emiri enkop amu ore ake peeku itumuta nkishu naa ore naa meeta irmaasai esiai ore naa amu ore irmaasai kumok nemigero toosiaitin neyieu nenya nkera endaa naa ketumoki ina metimira enkop amu medol sii nkera metupukoi. Kake ore pee kiponu aitirring'a naa ashe oleng olosho lang le maa otushukokinote eramatare enkiteng. Ematushukokinoto aaramat enkiteng amu ore enkang natii enkiteng naa keserian enkulupuoni. Ore ake peelo metaa metii enkiteng naa kelotu metaa meetae enaduo ang amu kemiri enkop. Neewuo ninye entaboi netaa kemir irmaasai enkulupuoni nemir ometaba anaa neeku ming'uaa ninye enaduo wueji ata ninye ming'uaa oltung'ani enenukarieki. Kagira ajo aa emataramat inkishu amu endaa nao eishu naa endaa nao etua naa endaa nao tinimir. Ore enkiteng kejing enkapeti, ore enkiteng kejing enkoshoke, ore enkiteng kejing jikoni. Naa kilejilej enkiteng enkerai. Kayieu najoki nyoo, ore enkiteng naa eilata amu ore piiyier kule nintayu olarambai nintobir aitobiraki, nintayu eilata eishu, niok eilata enkiteng eishu, ninya enkiteng eishu. Emirtae taata kule. Ayieu ake naitagol olosho le maa. Kayieu najoki intae nchere ore nena ariak naisho irmaasai inkishu amu iyiololo intae noo pukoret naa ore apa peeji pukoret naa kepukokini amu melelek enkop natumieki. Eetae taatoi osinkolio ojo loo nkishu ong'aripi kake mara tinakata ilo sinkolio loo nkishu aripi amu keetae apa osinkolio loo nkishu aripi naa kedumaki apa osoit murran yaani kedumu orkiti ore piimba nilo enkiposhen ino. Naa ore piijo ainining eetae naari enkiti group oltung'anak naaji ildakuti naa ore ildakuti kiba esumash niba enkop nalakua ata o taata eton ake eetae ildakuti tena kishui. Ore taata entoki nabo naagira aitiship naa ore irkula lang oisumate netii noo Nairobi netii noo ng'ambo netushukunye ainyang'u enkop nepik inkishu enye. Ore enkoitoi nikimbung'ie enkop loo maasai naa nkishu. Etejo apa ole ntim ama pee kinkaja? Etejoki ematokokot enkop emikimut. Ematokokot enkop amu eton ekokotayu. Nenyaaka Enkai amayian iyiook etushukuo entuuma neshuko enkijape nanyor enkiteng. Ematushukokinoto, emaape kuldo ong'at eloita, emaape kuldo supuki, mainyang'u enkop matipik enkiteng pee kimitu enkop ang. Kelelek olarrabal emitunoto enkop, enkiteng akeyie eng'oro ore ake amu kibala oreren inkishu. Ore doi ninye piilotu amiraki obo niata nkishu ore ake peenya mpuka nkolong'i are uni niarara, ore enkolong e ong'uan nindurrie amu isioki adolu ilo sina. Kake ore ake pee metii enkiteng kayieu najoki intae ishoo iyiook Enkai nafasi nikimitunye enkop ang. Ng'oru akeyie ata dii ninye teneme ininonok, shomo tiaki paket lino nchoo nkishu ong'uan naalep inkera, ore ilepitoto kemitu enkop. Neeku kagira ajo emataramat enkop, emaibung'a enkop. Ng'ura siyie olari taata likiata, olari melalau enkop kake ore pee kintobiraa naa kesidanu. Ore oltung'ani pookin oota enkiteng naa keserian indamunot amu kitieu enkiteng sukuul. Meeta entoki naitieu fees e sukuul anaa enkiteng. Naa kayieu ake naliki ajoki taramata enkiteng amu ore piimir nabo nemeeta ninye enkiteng duo mbaa kumok, ore ake nabo naa kitosha sukuul oonkera inonok. Toning'oki, eji ore embenki ata etii iropiyiani inonok neton aa ore ilo aitayu naa keeta esaa nimintayu, eton aa ilo aiput inkardasini kuumok piintayu kake ore enkiteng sidain kayieu najo ashe sirkali. Eyawuaki taata sokoni oolonito naa kayieu najo ashe oleng NSDA, Narok South Development Authority nchere etabolo enkampuni oolonito. Kayieu najoki intae lomaasai enyoito ematonyok mataa tenebo amu keeta enkiteng faida, keeta imowuarak nitainyeki inkisunkuni, keeta olchoni nitainyeki inamuka, keeta naaduo enkiring'o amu endaa naa ormairo sii doi. Lomaasai amaa oshi tenkata ebatisho, amaa oltung'ani ninye oota orbae emeng'orokini aisho osarge, emishori eilata naok naa kishu amu ormairo. Etejo Yesu, tiniomonono, nejo olkereri le tomon obo te matua e tomon oile tiatua Matayo, Nchoo iyiook emukate ang e anaake. Paa kaji dii etiu iyiook Ilmaasai oibaitie emukate enye e anaake? Nikinang'aki emukate ang ilowuarak pee kiponu aajo etung'uayie iyiook Enkai. Kaji iko Enkai pee eing'uaa iltung'anak lenyena naa ninye oitobirua openy? Neeku kayieu najo ashe metamayiana intae Enkai oleng entopok emataramat inkishu amu kaaripi ore ninye piilo enkang nemetii inkishu naa ijo iurisho amu tinilo enaduo ang kelio. Ore entoki nabo nanyorrie kereu dii inkishu eliyio. Ore piining nena kuti korkorri ake pole pole ore sii egira aitashe egira ninche aamejo amu kening'o kaaripi eisupati ninche keramatayu ninche amu entoki etipat oleng naa keishiakino nikipuo dukuya kigira aibung matukurraki enkiteng. Ore pee kiramat enkiteng naa ekiramat enkop. Ore sii egira aitirring'a ninche tina kata, ore sii egira aojore irkeek aitobiraki nirraga olasho lenye naa keisho. Ore peisho enkiteng nabo nitum faida enkiteng nabo naa keisho tolari neisho tiameyu bora akeyie tagolie. Neeku kayieu ake naomon ilewa, kayieu ake naomon olosho le maa ajoki enyoito maing'oru inkishu, enyoito mataramat inkishu pee kimitu enkop ang. Memitu inkishu, memitu enkop maandamano, memitu enkop tenidumunye aitaakuno anaa ilo kotini. Ore entoki namitu naa mataramat inkishu amu ore pee kiramat naa meyieu inkishu, mipik eruum naa kemelok endaa enkiteng. Neeku atejo ashe, kayiewuaki intae olosho le maa pookin enyuata kake kayieu naikilikuan tenewueji iyata dii iyie enkiteng? Ng'oru eneba kiteng. Kaja iltung'anak likijo esupeny tenkop inyi? Kaja iltung'anak likijo enawuo tenkop inyi? Enyoito naa pookin ematonyok, enyoito naa pookin maibung'ata. Tenira ololo osho le maa, itii Olkejuado, itii Narok, itii Samburu, itii Laikipia, itii Embaring'o Marigat, itii ewueji naba enaa enitii tenaa olosho le Tanzania, atejo ilotii Manyara, Lake Manyara, lelo tung'anak otii Longido, lelo tung'anak otii ewuas ewueji pookin naba enaa enitii, kagira ajo tenitii Serengeti, itii Ilarusa Arusha, enyoito mataramat inkishu amu inkishu naamitie, kemitu inkishu enkop. Naa inkishu ake naidim aishoo iyiook naboisho amu ore peejo aishira inkishu naa kelotu ormaasani mpaka olobayie. Kake ore taata peejo ibung'aki fulani nemeeta oltung'ani osuj. Neeku enyoito mataramat inkishu nayieu najo ashe oleng amu kitaaniki iyiook osupuko le Mao tene netushukunye osiligi anaa peitaini iltung'anak tentim. Neeku kajito enyoito emataramatisho amu kishorita iyiook Enkai ormanyara sidai. Metamayiana intae Enkai aisidai inkishu amu Enkai naishoo iyiook neeku emataramat amu isidain inkishu. Ore ai olong naa karanyaki intae osinkolio loo nkishu aripi amu kayiolo dii amu ebaiki dii akeyie naionja apa sinanu ina siai penyo. Neeku ashe oleng kaayiewuaki enkata sidai tine kake tudumunye ng'oru enkiteng. Ore ina siai nitii nimijum. Atejo doi ore enyor nira orministai, nenyor nira olopeny, enyor naaji ormenejai le mbenki. Kelotu enkolong naji retire nikijuti tina siai kake toning'o maatoliki ore enkiteng nemikijuti aikata. Mejuku nkera inonok profession ebaiki nira lecturer, ore ake peeku mira lecturer enoolong ni retire, ore ake paa ira oljaji, ore ake paa ira oltung'ani oosisho ata tenaa kenteke ereu, ore pee i retire miya ina teke ang. Kake ore nkishu inonok naa ninche ejung inkera inonok naa ninche ishukokino aramat. Ore loopoito retire einyiang'u nkishu. Atejo ashe, kayiewuaki intae enkata sidai, ashe oleng.